Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum di awal kato. Salam tajelo kenan rape dari ujuang lapeh ke pangka. Indak basibak je basisiah bukan bainggo je babateh dalam saruan kami juo. Apalah buah perundiangan. Lah lamu kisah tabangkalai baulu alun bemuaro. Nan bak pinggalan tangguang nguleh raso makan separuh kanyang gilo terdaceh-daceh ju. Itulah cerita orang Balerong susunan Datuk Prapatiah Banamu Ratok Maenggi. Kinilah masuk kutiko nyostan. Ajuang balaya di nanelo, hujan taduh ribu lausai langit pun janiah badi basuh bintang tarelang-relang ju. Lawi tanang angin sararak badariak bunyi tiang tangah di sentak layanan takambang. Sananglah hati nang kodohnyo kisah disambungannya lagi. Dangakan melah jale-jale, simakkan bana nyato-nyato. Cuiko nasib parasayan nuntuang menimpo ke dirinya dalian sakah di Maenggi. Banyaklah talang nan tagerai tibo dian nau rapek bana. Banyaklah orang yang marasai tibo di liau tapek bana. Guno cuba dak diladangkan ke gulai nyampang babuah lalabek putiak sabalik menjulai ke dahan limau. Gunonya anak digadangkan kapambilai badan kok lamah kini gaek tubuh larangki surang pun laram nama nyilau. Kebaalai. Tapi sungguh punan bakian. Ko iyo curito ke disambuang Ratok Maenggi dilanjutkan. Mako kepada pihak si pengarangan menyusun matuk curitoko. Meminta rila panopan memohon ampun gadang-gadang kepada sidang rang pendanga. Bala sabab deba itu. Dalam paparan kisah nangko nasib rang surang nambah baco idik Maenggi dan bakaji. Namun nyampang taserak nan tasurwa. Coki mama nalata simbah simpanan nangku nan taresek kapalo bisua nan tagama. Itu secara kebetulan stan salah nan tidak bersengaja. Maafkan kami. Kini baitulah narancak. Dek pita balenong tarus, hampir jalan baterai makan naki besarang lambuk juga. Mako jan bahabih mato diasahan nelok diansu ajo karajo. Karangko tagak basudahkan natok nayak para buang laki tibo tujuan di Mungkasui. Kan iyo baitu kalalu nyustan. Nah, ikolah Ratok Maenggi, kisah ranggai buruk sisi nan tetungkai alun tadabiah gilo malanguh-languh juga. Batanang mak mendengarkan. Lah lamu kita ndak karimbo lai koh rotan nan babungu. Lah lamu kita ndak basuo lai koh sutan sanang saja. Kok ditanya bakeh Maenggi, baa koh kabar mamak kini kama saja selama hilang. Singkeklah saja kejawabnya. Batang pawah di tepi air silaro menimpo pandan. Ubek jauh penyakit ampi seso taranggang dari badan. Lihat pandangilah dek sultan iko jinihnya untuk ngambo. Nan bak kumpai di salo batu idui anggan mati tarajan kian sari kemari bedo tinggal menunggu gara Allah. Urek tak kunjuang masuk ayat tiok digagai tegurajai. Daun kucui batang lama siap pucuk ke kambang tak diarok patah hindak petaruak lai. Nyampang tetampuah jalan sasek bisian setan tayokan. Maka dijumbaikan tali kaparan ujuang delingka tentang lihia bakaruah menjapui aja. Oh bulan bau den lucu muntari bau den nilang nak sanang hati rangan tinggal. Atau mau pek menyada untuang menyumpah madok kalangi ke Tuhan sasa batimpokan. Mati ketek badan labaa sajangka tanah kola cukui setampuk kapan nalah sadang. Taga ada umur berpanjangkan indak tetanggung dan bak nangku. Tapi hindak stan. Alhamdulillah hindak. Na'udzubillah min zalik jauhlah hambo dari itu cumbu rayuan teparangi. Memang kalau dilihat jak dulunya wadok ke badan diri nangko bukanlah orang tapalaja. Bak kain tengah dueto kesaruang kesauk senjang kateh tangguang ke bawah sayui. Ju dunia duit mengapalang josara itu narumi. Agamo na lakek-lakek kanji iman tipih mengulik dasung di badat panuh ke bawah. Samaklah jalan ke sarugu narako ke pagalamang. Baitu pun jo masyarakat indak peduli masa bodoh. Ada iduit kan jalang menjalang, ada mati janguk menjanguk, ada sakit silau menyilau. Itu nan tidak tamakan. Ke surau lingku ilau orang baralek pantang menurut.
bayu awak tak satu gotong royong mailak panjang konon pulo betolong bantu. Nan hapa pematang sawah, nan maya jalan kapara. Dari barisuak sampai patang indak bagiriak jawa katu takun jutani jogu balo wangan-angan sabate parwi. Taloncek pulo pai marantau gilo badagang beniago indak nan alam dari galeh. Kok siang bepayong awan, kok malam besau ambun hujan jepane tak batumbang maradai mencari duit. Asahkan pitih kemasuak, sumpah duto mainan bibia kicuah je keco ngadang-ngadang buat umbi dan acok bana orang kakanai tak peduli nan paralu pitih. Pitih. Biarlah tapak nak nyutipih asakan maitong remih. Walau paluah tajun ke pipih muncuang sama rimbun dek kumih itu nan tidak diagai. Pendeknya pitih yes masyarakat no. Sembayang cahlai. Tapi itu dulu Stan. Dulu sangkik maenggi mudo matah taruh menjadi apa orang nginggo gaek tabuang-buang mengunsi ke surau tinggal. Kinilah banyak perubahan. Walau setantang kain baju minum makan je kesihatan maharok rila orang juo, tapi di luar sandang pangan urusan nalaya tanpa rupo lah hebat maenggi kini. Alhamdulillah. Utama ditantang beribadat. Sajak bertugas di Munsaji diangkit menjadi garim. Lah dalam ilmu maenggi ibarat keluar sanawiyah. Habak indak. Tapi pituah orang tua kandai-andai dinan mudo baalah bunyi peparan. Sataba-taba pungwang kapak kalau dia sah di gurinda makanan kikia petang pagi lamu jelambek ketajam jo. Cuma lukih dia tebatu kustan. Biar kareh jajaran turiah curiang dan tidak kunjung hilang dek lumui indak tasawih. Baitulah pulau keadaannya baguru di masa tua. Sekali danga lewang awang, 2 kali tabang malayang kampe baru tagamak genggaman tangan salamonya. Selain nan milik pengajian 2 kali dalam sepakan, tiok mugari menjelang isya atau selesai salat subuh menanti-nanti hari tarang, banyak bertanya bakai buya rajin beraja akan tahu. Dapet ciek lalu makan tambah ilmu tambah taat lamu-lamu tabik larasu. Kok sesuatu mengecek. Mengaji mejo-ejo sembayang orang sembayang awak puaso di orang rami besakai arah mencubu. Kini kostan caro bau luak rukun basuci mandi sunat mandi janabah salat duha langkuk rawatib tahajud di tengah malam apolai na wajib-wajib sadonyo kameh tawirikan. Baitu pun tilawah membaca Quran sampai tajwid maknanya lah lancar ayat tajun. Taga de mato nalah kabu di pasokan padiah baraya. Pendek kato singkek bicara. Cancang tadayak jadi uki atau kuruang kabiliak jamba dalam sampik taraso sanang. Koma contohnya. Angok lah singgan jakun-jakun. Antah beko antah berisuak baru talaki baibadat. Alhamdulillah bana untung tobat dan bertarimu. Kini koeran tabila ragu. Sudi siasek dalam mati bertanya Sultan Bakiambo. Pabilo mamak kemusaji sampai diangkit jadi garim. Batua. Baiklah, kau itu bunyi dakwah. Nak saya hasau suanya tersebab badan kabak nangko. Dijapui dulu kisah lama di Sembah ujung cerita dan ada Sultan sejarahnya. Tak kalau mulak-mulainya mangkunya badan kecuiko ulah dek malang nang kojuo bak tabu ambaka ujung. Kan yo sama so itu muata gelek patang hari menjalang tabuah ke bagua kurang seketik 70. Lah banyak geleng dari angguk perhatian semakin pudah. Pinggang rangki jariah taraso laya lungga batinlah kandua kabek nan tidak arek lai. Tapi de awak tinggal di rantau mau nyiranah rang Batawi menetap di karet tensin. Tapaso badayong juo walau jo tapak tangan. Membali bareh tiap hari sio rumah ndak boleh hindak samet-sameto dari awak dapet di jari nan 10. Tantu baban barek senggulong batu stan bendi baliang kudola pincang hindak josia kabayu. Untuang sajo teka di Allah anak nampek lah talapeh labi kawin berumah tanggo. Tinggal ciek gadi nambunsu baru setahun di semea amaknya sakit-sakitan. Sabananya Stan, kok menurut uku aja jangku memandang mungkin je patut tiba di masa nan bak kini. Andaknya lah mulai duit santai-santai.
Pasangan tangga dari kudua gilo mengunyah-ngunyah pawa makan bataduah di pautan. Tapi kedibakan. Sajak sajangka dari tanah tunggang tunggi mencari pitih. Tapi ampe salapan salusindo balai batang. Dapet sekiro kedimakan labiahnya pembayar utang. Kalau nan sabuliah sandaknya. Badan lausua ceroiko tinggal mengaca nanta suruak tabuang kecil da ulunya. Kok rumah gak sapetak kadai kete agak sepintu. Atau kabau jo banti yang dalam kandang sawah Bali jo sawah pagang simpanan tabanas deposito. Hiku aram. Padahal nampandailah bapak ini. Apalah bunyi undangnya. Mencari wakatuku bai mai masole mudo isuak kotiko badan lamah sinan bana Gunuaratu. Kini alai. Caka usai silik takana sasanan tidak ada guno tinggal meresek tapi kain tangguangnya mamak mularaiknya. Semiang ngameh tak menaruh sakupang pitih tak menyimpan idui awak entah kalamu. Iyo bana awak kata orang. Gigih tangga rawan murah awak tuo rando memusim pitih habis targak tumbuh jatuh ke kani yang ayemato. Mungkin ado nambe siasat. Anak mamak kena dolimu nanampe lah kadang-kadang. Ibarat orang bertahun masuknya mamak ke menyabi pensiun caru pegawai. Pensiun dari mana? Dari Hongkong. Dek Sultan menyilau dari luar mencaliak sepintai lalu, tentu iyo. Tak ubahnya memandang danau etanan dari puncak lawang. Lubuk hijau talagu indah di pagar bukit berkuliliang imbauan dagang dari jauh tapatan bule orang turis. Tapi kok sanak tajun ke bawah, di jalang likak likunya dipandang bemuko-muko. Makonan batamu rimbo baluka kampuang langang nindak baruno tepian sare de Karamba. Kama apa inyo rencak tadi? Mako ba itu jolah nasib maenggi. Balimo anak bagadangkan. Tansano surang memacik tiok sudui nan ciek manatiang tangah. Rasulah tibo di ayunan. Gilo mengisai-ngisai bulu. Inggok di tandan buah masak bara kesanang pipik tuo. Sabananya Stan, kalau dilihat kebangun tubuh dibanding kasih semua bara labana ketamakan kain dalam kok sepataga. Dunia usai ragam lah sudah matu dan tidak celang lagi. Namun sayang beribu sayang, adok ke anak nambarampe rumit lambo babarito surang dan alun tumbuh sayo. Duitnya tabang tarau, inggoknya balunas cakam. Lapeh saja untuk dirinya lain tak menyalat Tuhan itulah syukurmu juga benar. Apalagi anak nang ketek, rasa tak mungkin disebiangkan ke bakih kakak-kakaknya. Ko namuh benarang membau, tapi nang kodoh cando tepaso jurumudi roman tecameh alamai kau leang jalan kapa. Biarlah, daripada karam saran tahu, sumpah bagu memetangguangkan, subunsu nak kami gungguang tabang diangkui pulang ke kampung, surui babaliak ke pangkalan salamai tinggal Tanah Abang. Lah sepakan kami di rumah, kakuk nan tidak tahu awai ayam dianjak malam. Ilia enggak mudiak mencangang kian ragu kumari bimbang lah mati dia agak-agak. Usahkan mulai bakarajo ke sawah atau ke parak, melihat bangun rumah gadang sama pengana di bueknya. Jolong sajo lantai dipijak tajongke ujung jepangka badariak segala arah. Tunggak condong sandi lararak kasau tangga paranta gajah yatuk tirih jariau patah. Dicaliak pulau bakuliliang. Kayu anak tumbuh di dapur dirusuk balukasan say aka melilik tiang tapi. Itulah utamu nan diawai meloi sarang kebatadua. Selesai rumah direhab kandang 107 isinyo. Ateh pitunjuk memak rumah lah tantu tumpak aratu. Letak sepadan di pareso pimatang sawah dijalehkan. Baru mulai awak bertahun diansu awak tanam kareh di sisi tinaman mudo ayam joi tiak alah pulau. Dek tani tiang kata nago Stan. Sedang awak badanlah nyanyai tulang lapua ensela lungga. Amai pajala mumuak pulau anak langgadih tak diarok. Tantu tarusan nyanyi main pitih gadang ketek makanan upah. Mako semakin sayu ialah nali pinggang bak sabun jatuh ke lubuk. Pucuk ubi membaliyo. Untuklah menjalang pulang padi tibo pekirim dari Jawa. Meriang wesel di Palembang. Kok sampai menyalang bareh betapuak orang sebalik. Tanyo siasek orang dilapau di kampung Cumeh Tabah.
2 tahun kampuang diunyi pulang serial dari rantau anak nan jantan nomor rampe. Adapun kepulangannya menjapui adik nan di kampung ikut syarat tuju amaknya rencana baralek bulan muko. Rupanya salarui selama nangko, si Linda tetap berhubungan jo pacarnya nan orang Tasik. Main mato asa mulonyo kini si doi lawa kandak. Kato putih rundiang selesai bule mau pakai memak rumah orang Sumando manggu anggua barangke lahinyo 3 baranak. Bakato serial masuk itu. Ibu awak rumah ketingga padi tabi jaguang besiang. Ayah di rumah lada ulu sebulan nama dipulangkan. Tipak di badan diri awak lah dibuai mangkota gamang bak pujuak pagadang tangih baban tangga awak tersisia. Kebaa pulo. Dilapeh jo ibu hati laya galak batin menangih taga adek pandai mailangkang. Baitong-etong kanari babilang-bilangkan pakan lah cabiak salayal mana. Janji sebulan paling lama kini dah lebih 3 minggu amai pajalun tercogok. Satiok darun noto tibo raso lainyo nanta sumbua. Sure kilat labalayo an nasaram pulang masak tanyo hati nanangih bak tepanggang. Kasudahannya 3 bulan kurang sehari gantang nampanuah labalanjuang ampi habis sabamenggi baliau baru tercogok. Onde campu adu galagak batin berang lai bangih manaruah mangkati mendirok juo sayang taraga ado pulo. Kasudahannya angga juo wati nampaneh dijawe maaf laya batin dandam nan dulu lah balipe ibarat cabiak pulo ayam kini betawi pulo balik. 6 bulan pulo di rumah datang pasan dari Sitini anak nan tuo di Palembang. Cucu labi taraga barangke amak ke Kertapati baitu bunyi sureknya mairiang pitih perongkosan. Lah bakiro pulo bundo kanduang laki lah tinggal ajon tuangnya 2 bulan baru balik. Indah alamu antaronyo nan di Batam pulo meminta. Segera bunda berangkat mendoa di awal bulan selamatan rumah yang baru. Baitu barito di telegram. Dilape hantah ditahan bedo. Lalu ditimbang dipikir-pikir ditungkui ditilantangkan dietong labo jurugi. Kok dipakok diampang mati tagisi hati menantu. Sipaknya ke anak awak cucu nan sadiang ketek-ketek batimpo sasa ke diri. Mako dibarui dado disabakan dilapeh separuh hati. Lah balangau pulo maenggi. Batanak surang lalu surang mungkin kemati surang pulo lebu suak saja orang tahu. Takanalah pantun nak gubalo wapulah bunyi pantunnya. Si tawa di tepi air cikarau tumbuh di laman. Di urang kapan nambalaya di awak pulau nama jalan. Lantaklah. Masuk besiangnya berjalan. Tapi padi kuning bisuak menyabi hati dan sadang sama ibu. Barulah beliau pulang. Menjujuang kopor baroda basorak panjang di halaman nawak meloncek buka pintu. Nan kanduang tagak dijanjang lalu disambui di bawah masuk. Kok naniai dari semulu naknya pacah uci bagasa nak tabokek berombong bangi. Den kantok diam saja sepatah haram ke manyapo sampainya sujud ditumik ke. Atau disuruh balik ke Jawa. Paibanalah ke anak awak usah kau pulang-pulang juo. Apa diaruk pada laki lah bangkeh lah masih kuntang. Tapi banyak awak. Ubek taraga nalah tibo buah rasian nalah datang. Sambil mengamiknya mahampir banyaklah sudi jusiasik batanyo balunak-lunak. Maenggi lalintuah pulo lamah sugalo pesandian. Ibu laki sayang menjulai dingin tibo sajuk menanti berang lesui sendirinya. Agaknya stan. Ikulah kebesarannya buat tali silaturahim nan tepanjang takabe arek salamu ampe 10 tahun. Tapi lai tahu stan. Kabarangkatannya kapatangko membuat cahaya dui ambo pangka balau lu cilaku hanyut dan tidak terpintasi. Nan tujuan pada mulanya katasi ke Jawa Barat pai menyonsong cucu baru anak Silinda nan pertamu. Rancak. Yo pulo tumah kironyo tandu anak lai bapunyo. Adapun tantang diri awak. Takkan duang niat di hati nak sairi yang riak jaga lombang semua barangke dari rumah. Dirantau mua dihabiskan di duit ju anaknya lai. Tapi sesudah dibalik-balik bak memanggang diulang-ulang bak menyapuah. Tibo ragu gamang di hati surui pengana sekutiku. Baal sebab dia itu.
Awak indak lilingkuang sambah, amaknyo sajo nan baminta. Nyampang urang cando tak acuh anak minantu bersilengah. Awak tua wati paibu badan alamah kudarai abih kamalah diri ditumpangkan tampang banasib lima wanyui. Dek menimbang ngateh nanado lah tibo mungkin jo patui. Mako dilapelah hamak selinda apai nan tidak balik lai ba ayam pulang ke pautan lapu amaenggi jontuangnya. 8 bulan nantaronyo datang sure dari Sianip apulah isi beritonyo. Ayah basaba lah dahulu amak nanalun bapulangkan antah di ujung tahun muku. Kami balimo semu pakai menahan beliau di Jakarta nak istirahat sambil menghibur. Itulah hubek darah rendah serato mah jerematik baitu nasihat Dr. Saril. Mandanga bunyi si sure sanang bana rasonyo hati nan bak kuliriak masuk iduang sajua di dalam kiro-kiro raso di lembai-lembai api. Bini kualat indak bahati coba jantung. Anak duraku surang yang tidak balik gunung lah tibo biduak di subarang jaso pandayu yang hilang waleh. Kok 10 tahunan lalu sama sobadan coga juo bak nangkoulah parangainya den kayai kawin bertambuh den bae babini gadi. Tangguang rasaikan dek kalian tepaku di awang-awang. Kau dek siriah nak berjunjung manjelo memanjat batu gagang masiak daun diulek. Sinan baru sanang atidan. Yo sekadar itulah nan gak bisa. Menyumpah mau upe mahamun baturo-turo nan diurang kalan suang jo. Sudahlah. Mungkin lagarak dari ateh ratak lukisan garis tangan kadar na datang dari Allah tak guna disasalai. Maka dipujuaklah diri semua surang dirintang ngati jegurau. Lah rajin duduk di lapau berburu satu wadang-adang pantangan mudo dahulunya. Dek banyak masuk tebuang parak sama ledang talantar sawah na liek paparokan na yang meransua punah ju. Indak dikaji mulai raiknya lupo je undang cadiak pandai. Undang tidak pandai. Dek mujua sepanjang hari kok malang sekijok mato. Nyampang tibo ngilu jopan yang damam ngari sakit taranta indak jusia kabayo. Urangan kanduang laman jauh, barang di kanduang pun tak ado. Alamai kamu mu arabah surang sapantun kayu mati tagak urang mainda pakai lalu. Tapek stan. Di padu satu ketiko tengah malam pukul 2 baleh tersintak badan dalam tidur. Hujan turun sarato badai kilek membayang dari singok patuhnya guruah besawitan. Atok tirih setantang lalok lah basah tapi salimit. Alah-alah ibunya hati istan sadiah nan tidak takatokan. Sinan taraso ino diri tagolek tabuang buruak urang menyisiah nukulilyang. Waktu itu pula lah. Taraso ganjia tentang dado mahelo ke tali jantuang. Maka diresek-resek bawah banta mencari sambang minyak angin. Lalu dibaruikan ke batang tubuh diminum 2-3 titik. Tapi jangankan bertambah hangga makin mencucuak tentang dado. Mairiang kuhua batuak panjang nganguk sasak panjang pun tibo raso berputar alam nangko. Di luar hujan tambah labik gamuruah tibo diatok. Baik itu pula bunyi rintihan mengadu ke Tuhan Allah. Ya Rabbi, kalaupun engkau japuilah kini-kini. Aku rela, aku ikhlas. Tiada zat nan kuasa selain engkau ya Allah. Zat namai duit mematikan. Tapi kok layumu apa panjangkan memohon meminta rahim engkau. Cegakkan apa nyaki kau indak tertahan menangguangkan. Indak tertahan ya Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada engkau kami menyembah, kepada engkau pula minta tolong. Bagulisa marawang-rawang. Hampih kida lanja kasuuk cubu maher yang tak nyolama mau jua salah mengatur bedo. Konolah puluh ditungkuikan. Tolong ya Allah. Antah kabara kalamunyo. Tiba-tiba barasuampuang tubuh nangku. Makin lama makin nenteng raso Melayu di udara barayun dia wang-awang. Jauh. Antah di mana malayangnya rumi mengaba mengatokan entah ke orang memarasai.
talam pado meliuk liwa meluncua badan kapitalo tambah lamu tambah menjujui manapiak di saluawan menukiak ke puncak bukit. Kesudahannya bum, badan teluncik ke daratan tibu di bingkah tanah napa. Pemberitahuan agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih.